Pokoknya kalau kita panik kita akan dimakan oleh digigit mati, terus aku hidup lagi gitu. Terus aku udah mendapatkan ini pistol. Jadi gimana caranya kabur. Tolong kasih tahu lah guys, gimana cara itu apa namanya, cara menembak setannya. Udah nggak ada peluru, ada aja setannya. Mana anak kambing saya, ada gas anjing. Ada gas LPG guys, ada gas LPG enggak ada suntikan warna hijau ya kan.
guys, tolong guys. Ini nggak bisa. Kita cari kuncinya dulu guys. Kawan-kawan, peluru di mana kawan-kawan? Saya tidak mengetahuinya. Perasaan dari